Hello viewers, aru ekbar welcome back kuri ase moikhan NNC channel te apni tune in kurina sai dia karne. Khobor khushi paishe koile like marna napahoribi, important feel kurishe koile manu ke share kuribi. Aru jodi moikhan la channel te notun ase koile subscribe kuribi napahoribi. Aji la first khobor tu ekta important khobor la shuru kuribo. Aru etu tu hoishe koile apni khan ketiaba bank account te manu ke paisa patha time te wrong account te jaishe koile apni khan ki kuribo lage etu la opor te ase. Yate ekjon Mumbai te ekjon maiki tu hoishe koile tai ekta bank account te 7 lakhs la tai paisa patha time te tai ulta bank account te pathai dishe koi ase. Etu piche te etu kun manu ke pathai dishe, tai ke etu wapas dibi koa time te etu manu tu hoile nadibo koa te etia tai para cyber crime khan ke inform kuri dishe koi ase. To cyber crime officials khan ke inform kura piche te tahan para etu kun manu receive kurishe tai ke huda hudi koa time te utu manu tu hoile etu lottery la paisa jitise tai ena koina claim kuri thakishe koi ase. Etu te cyber crime officials khan para tai ke proof dibi eneka lottery jitise koile koina koa time te etu manu tu proof dibo para nai, etu te tai upai nathakina etu paisa tu hoile asol malik ke 7 lakhs tu tai wapas kuribo lagi jaise koina koi ase. To apni khan bi eneka apni khan logot enia incident happen hoise koile jodi bank la side para modot napai guishe koile apni khan cyber crime ke contact kuribi, apni khan la paisa wapas pate modot pai jabo. Next khobor bi bishi important ase aru hushiar kuribo la ase, telecom industry like Airtel, Jio, Voda khan nishina tahan para warn kuri ase manu khan ke ki ajikali etu laga fraud tu aro shuru hoi ase koina. Ki la fraud koishe koile mobile tower installation scam. Etu laga fraud, etu la scam tu aro shuru hoi ase koina koi ase. Public khan ke koi di ase ki manu khan para jodi apni khan ke eneka mobile tower lagabole ase koina aishe koile apni khan ena te phat naphasibole karne manu khan tahan eneka koa piche te apni khan ke government la tax dibole ase, apni khan la etu setup sob ready ase, iman paisa dibo, sob setup hoi jabo, sob kagos khan bi dikhai dibo. Etu piche te tahan para apni khan ke etu government ke apni khan la tax juntu ase etu tu hoile apni khan para dibo lage ena advance pay kuribole ena koa time te buji jabi koi ase etu tu hoile fraud ase koina, etu tu hoile scam ase koina. Tahan ketia bi eneka nakuribo koina koi ase. Etu para apni khan property thaka manu khan kun khan mati khan ase aru eneka apni khan la jaga te tower lagabole ena koi ase koile apni khan bhal para huda hudi kurina apni khan jani na hushiar para thakibole karne koi ase. Kile koile telecom industry para tu already etu la opor te warning di dishe ki manu eneka jal te naphasibole karne, phasishe koile tahan eku kuribo naparibo ena koina koi di ase age para. Mumbai te bi pani eneka bishi giri na water logging cases hola bishi dikhi ase. Etu la opor te tahan la tate bi eneka mati pahar thaka jaga te landslide hola la khobor khan ahi ase. Etu la opor te China te bi etu bar June mahina te sobse pani bishi eneka gira la dikhi paise koi ase. Etu la opor te tahan June mahina te khali pani bishi gira ekla nohoi na tahan la tate eneka gorom hua bi bishi eneka dikhise koi ase. Etu bi ekta etu record ase koina koi ase ki tahan la tate pani bi bishi girise aru gorom bi bishi eneka hui dikhise koina koi ase. Moikhan North East te bi apni khan dikhi ase pani bishi giri na etia eneka gorom hua la dikhi ase. Hoile bi dusra side te hoishe koile tu Italy koa la country te tate pani kumti gira para tate tahan la longest river, sobse lamba nodi tu hoishe koile sukhi jai ase koina koi ase. Tate tu hoile pani nagira hui ja karne nodi tu hi pura sukhi sukhi jai ase. Pani la season te bi pani nathaka hui na ase ena koina koi ase. To dunia te kunba jaga te hoile pani bishi giri ase, kunba jaga te hoile tu pani nagire, kunba jaga te tu hoile eneka gorom bishi hui jai dikha eneka khobor bi apni khan ke janai di ase. Life expectancy rate koishe koile apni khan bishi manu jani thakibo pare, kunba najana manu bi thakibo pare. Ekbar koi dibo, life expectancy rate koa tu hoishe koile ekta manu mota hobi maiki hobi tai juntu jaga te thaki ase, juntu country te thaki ase, tate tai kiman sal tak jinda thakibo pare, etu laga ke etu life expectancy rate koi thake. Etu te China tu hoishe koile bishi improve kora dikhi ase koi ase. China te 1949 te tahan la life expectancy rate tu hoishe koile khali 35 years thakishe koina koi ase. Juntu tu etia 77.93 years punchi ase koina koi ase. Matlab tu hoile China te ekjon manu tu hoishe koile tai 80 years tak tai jinda thakibo pare. Etu tahan la average life expectancy ase koina koi ase. Etia etu same tu moikhan India te saishe koile, India te 2019 data la hisab te life expectancy rate tu hoishe koile 69.66 years thakishe koina koi ase. Matlab tu hoishe koile apni khan India te thaki ase koile almost 70 years apni khan jinda thakibole chances bishi high ase ena koina koi ase. Aru etu same tu moikhan US te saishe koile, US te hoishe koile tu 78.79 years thakishe koina koi ase 2019 la report la hisab te. Etia pura dunia te saishe koile mota khan tu hoishe koile 50 to 81 years average thake koina koi ase. Etu majo tak te thake koina koi ase. Maiki manu khan hoishe koile 54 years pra 87.53 years thake koina koi ase. Matlab mota aru maiki bitor te pura dunia te kun laga life bishi lamba thakibole chances ase koishe koile yate maiki manu khan koina koi ase. Pura dunia te maiki manu khan hi mota khan pra lamba jinda thake ena koina koi ase. Congress leader Rahul Gandhi pra koi ase ki jodi ekta aro low GST rate thakishe koile etu pra poor manu khan aro middle class manu khan tu hoile bishi modot pabo, tahan la burden nami dikhibo koina koi ase. Tai pra koi ase ki government tu hoishe koile tahan favorite la game kheli ase koina. Thaka manu logote tax komti loi, nathaka manu logote tax bishi loi, ena koina koi ase. Tai aru koi ase ki health insurance juntu tu moikhan bishi manu na, especially moikhan middle class manu aru nathaka manu khan lui thake, tahan laga opor te tu hoile GST 18% laga ase koise. Etu la opor te kun manu khan hospital room loi, hospital lagi thake, eneka manu khan la opor te hoile 5% GST lagai ase koi ase. Etu la opor te kun bishi thaka manu khan diamonds khan kini thake, paisa bishi thake na, tahan la opor te GST tu hoile khali 1.5% ase koina koi ase. To tai para koi ase, etu juntu tax ase, etu tu hoile Gabbar Singh tax ase koina. Aru etu para clearly dikhi ase ki Prime Minister tu hoile poor manu khan ke morom kore na, dhuni manu khan ke morom kore, tai care kore, etu eneka tai tweet kuri dikhi ase. India tu hoishe koile, etia development la side te, infrastructure la side te hoishe koile tu, no doubt, bhal bhal hui jai dikhi ase. Hoile bi ekta side te, juntu economic side kun koi thake, etu side te tu hoile manu khan para etu point kuri la nishina bishi komjor hui ja la dikhi ase. Yate ekta live example ase, moikhan la India la currency, juntu rupees ase, etu tu etia US dollar la against te bishi nami jaise, lowest te nami jaise koi ase. 1 US dollar tu hoishe koile moikhan la 79.36 rupees ase koina koi ase. Matlab tu hoile US khan la 1 taka tu, tahan la dollar 1 taka tu, moikhan la 80 rupees almost ase koina koi ase. Etia etu kile iman deficit ena hui jai ase? Etu laga karan apni khan bishi manu janu mon jai thakibo, moi koi dibo. Yate koi ase India la juntu trade deficit ase. Matlab tu hoile moikhan saman kiman India para bahar te pathai aru bahar para kiman kini cholai. Matlab tu hoile bahar para bishi kini chola, moikhan nijor para kiman banai na pathai, etu para paisa kiman ahe, etu para tu moikhan bahar para bishi kini na eneka chola, manu ke baki thaka. Etu tu hoile last year tu 9.61 billion thakishe koi ase, etu trade deficit. Juntu tu etu sal te 25.63 billion dollars punchi ase koi ase. Matlab tu hoile huge gap, more than two times, almost three times eneka deficit tu hoile uthi dikhi ase koi ase. Etu karne India la currency tu hoile eneka nami nami jai ase, aru bi namibo pare ena koina koi ase. West Bengal te hoishe koile, tahan la Chief Minister Mamata Banerjee laga ketia security breach hoi dikhishe, tai la ghor te kunba manu wall jump kuri eneka loha dhuri na ghusi dikhishe. Etu piche te tahan la tate police persons khan kiman jun duty te ase, tahan sob ke tahan para eneka notun rule banai dishe koi ase ki tahan duty hours te kun bi mobile chubo naparibo koina. Kun persons khan tahan duty kuribole ahi ase, tahan tu hoishe koile tahan la phone tu jama kuri rakhibo aru tahan tu hoile duty hours te phone dhuribo naparibo ena koi ase. Yate koi ase ki tahan phone te busy thaka karne maybe etu manu tu hoile wall jump kuri na CM la ghor ta ghusibo parishe hobo pare koina koi ase. Etia kun manu etu jump kurina ghusiche, tai tu hoile loha dhuri na ghusiche koi ase, aru tai la opor te enquiry chuli ase koina koi ase ki tai kile eneka loha dhuri na ghusiche koina. Tai para tu hoile ena koi ase ki tai tu hoile etu police station ase naki bhabi na ena ghusiche koina koi ase. Covid bimar moikhan sob manu para hate kura koina kobo pare. Etu tu hoishe koile aro North East la few states khan te uthi dikhi ase koina koi ase. Mizoram te bi, Assam te bi, eneka ekdam bishi cases recent days te ula la aro dikhi ase koina koi ase. Etu la opor te Nagaland te bi olop din para daily aro cases eneka ula dikha shuru hoishe. Last 24 hours te bi aro choita case ulaishe koina koi ase. Etia Chennai te hoishe koile tu tahan tate etu Covid cases uthi thaka karne tahan mask lagabole tu aro mandatory banai dishe koina koi ase. Mask nalagishe koile tu 500 rupees fine lobo ena bi koi dishe koina koi ase. To India laga dusra states khan te bi eneka aro Covid cases khan aro utha dikhi ase koina koi ase. Russia Ukraine war te hoishe koile eneka update ahi ase ki Russia te tahan la lower house te tahan para duita bill pass kuri dishe koi ase. Juntu tu hoile tahan war economy measures koina koi ase. Etu matlab tu hoishe koile ekta bill la hisab te hoishe koile tu government tu tahan la tate business kura manu khan ke tahan la saman khan juntu ase goods khan etu tu hoile tahan la military ke dibo laga time te tahan business kura manu khan tu dibo lagibo ena koina koi ase koishe. Etu ekta bill te. Dusra bill te hoishe koile tu etu companies khan te kam kura manu khan tu hoishe koile tahan la working hours tu etu change bi kuribo pare koina koi ase. War ula time te lagise koile tahan tu hoile chuti nadina weekends te bi, matlab Saturday Sunday tahan off hua time te bi kam kuribo lagibo pare. Etu la opor te sal te tahan ke leave nadina bi kam kuribo para laga enika la bill duita pass kuri ase koina koi ase. Matlab tu hoishe koile etu war tu bishi lamba jabole ase. Aro Russia tu hoishe koile etia para etu prepare kura dikhi ase. Etu la opor te Russia para Ukraine la Luhansk koa laga juntu jaga capture kuri loise, etu la celebration tu hoishe koile tahan khali Russia te nohoi na, tahan dunia la bahar te space te bi celebrate kurishe koina koi ase. International Space Station te bi Russia la astronauts khan tu hoile etu la flag loina eneka tahan celebrate kura la dikhishe koina koi ase. Assam Nagaland border te night curfew lagai dishe koina koi ase. Assam side te Sivasagar koa district te Nagaland lote border hua etu la 5 kilometer nishina belt te 6 PM pra phujor 6 baji tak 60 days karne June 4 para loina 60 days tak night curfew lagai dishe koina koi ase. Tate rati la time te manu khan travel kuribo naparibo koina koi ase. Jodi moikhan manu khan etu border area te na travel kuri asile apni khan ke hushiar kuribole karne janai di ase. Nagaland tu hoishe koile first time hua laga country te state ranking index koina National Food Security Act la opor te etu te special category states te Nagaland tu fourth rank te ahishe koina koi ase. First tu hoishe koile special category states te Tripura thakishe koi ase, second tu hoishe koile Himachal Pradesh, third te hoishe koile Sikkim thakishe koina koi ase. Aru pura country te top kura etu pura normal category te hoishe koile tu etu Orissa thakishe koina koi ase. Etu National Food Security Act tu ki ase koile 2013 te 10 September te etu introduce kura la ase. Etu para food aru nutritional security manu khan, specially nathaka manu khan nohoile bi rural population khan ke di thakibo la ase. Etu te adequate quantity te manu khan ke kumti rates te tahan ke punchai dishe. Eneka te, eneka Nagaland tu hoile fourth rank te ahishe koina koi ase. Aji la last te Central Nagaland Tribes Council, CNTC khan pra various Lotha organizations khan logote kotha kurishe koi ase, Foothill Road la opor te, oil exploration la opor te, aru Naga political issue la opor te. Etu te CSOs khan ke kotha kura te, tahan oil exploration tu hoile kurile bhal hobo eneka kotha ulaishe koi ase. Tahan at the same time land owners khan la, tahan la ki concern ase etu bi buji di ase koina koi ase. Foothill Road la opor te hoishe koile etia weather situation thik nathaka karne kam tu hoile rukhi na ase, hoile bi etu weather bhal hua logote kam shuru hoi jabo koina koishe. Etu la opor te Naga political issue la opor te tahan bi etu resolution tu accept kurishe, juntu te NPGs khan logote ketia tribal bodies khan meeting kuribo, etu te ekta individual tribe nohoi na, sob 14 tribes bi thakina meeting kuribo lage, etu te tahan bi mani ase koina eneka koishe.